Ran annim, ika pwan nepwong annim ngonuk en pwipwi achengicheng auchea. Kinisou mwareiti Kot pwe sia pwan chiechi fengen sefan. Nge upwe kan pwan omusomus faniten ach sia kan pwan tota ikei, nge pokiten a fokkun wor auchean me popun. Mi wor an Pwipwi Souneng Radio ei survey sia mochen sipwe pwan atoura ngonuk. Ach ei survey iwe faniten ika pun mei namot ach akkapioni porausen weather ngenikich. Iwe ach ei survey e nom online. Ena link ina sipwe anomu non ei description ren nouch ei video, ika pwan non ena nenien comment won nouch ei video. Auchean ach ei survey pwe sipwe sinei ika ifa usun ach sipwe tongeni effectively iwe angang fanitom. Iwe ei survey e akkaewin faniten weather. Mei namot, mei auchea an Pwipwi Souneng Radio epwe soposopona me apioni ika atoura ngonuk porausen weather. Ika pwe mei namot, iwe click-ini ena era ewer, mei namot ngeniei. Nge ika ese namot ngonuk, iwe pwan me cheki ena mak, ika click-ini ena mak apw, ese auchea ika ese namot ngeniei. Om feedback mei fokkun auchea ngenikich pwe sipwe tongeni sinei met sipwe fori ach sipwe angang fanitom. Upwe pwan niwinsefaniti, kose kan mochen angei ach ena survey online, ena link ina sipwe wati won nouch ei video non ei description section ika fen non na comment section. Om anisikich mei fokkun auchea pwe sipwe sinei ifa usun ach sipwe tongeni anisuk more effectively. Kinisou chapur, God bless you. Sipwe pwan chu sefan.